Ассаламу Ӏалайкум. Шу массеран де дика дойла, хьомсара йижарий, вежарий. Лераме ткъа хьеший, шу марша догӀийла. Вай хӀинца дӀаболор бу университетан сийлахь йоӀ цӀе йолчу къовсам. Вай декъашхой бовзийтале, суна луур ду нохчийн йоӀах лаьцна масех дош ала. Нохчийн йоӀах лаьцна ала дийца а ваьлча, заманан йохалла, оьмаран хьесапца мӀаьргонахь дӀаер яра. Деган хотешкахь кхоллалур дара нохчийн йоӀан заманан кхин а цхьа эса. Вай дай баьхначу заманан муьре ойланийн боларца талламан вай дахча, вайн ойла везниг хьаша а шех вина, сийлахь йоӀ тӀеоьцур яра. Цуьнан боккъал сий доцучу цхьана масалехь гучудолу шина къонахчун дов даьллачохь, нохчийн йоӀ шен коьртара йовлакх даккхарца цу шинне юкъ а кхоьссича, мел чӀогӀа буьрса а дов дӀадолуш хилла-кх. Дахкийча, кхин а шорта эзар-эзаршкахь ду и тайпа масалш. Тахана вай паччахь беркат а даьлла, юха а денлуш ду тебан, юьстахь Ӏихкина, яхь йоцучу наха дицдеш, баьхна гӀиртина вай дай Ӏадаташ, ламасташ. Суна хӀинца бовзийта луур ду вай конкурсан лераме тергамхой. Иштта вай жюрин куьйгаллехь ву Нохч-ГӀалгӀайн Республикан халкъ артист волу, Россин халкъ артист волу Дудаев Муса. Нохчийн Республикан халкъийн политикахула, зорбанхула хаамашкахула волчу министран гӀоьнча Будаев Лёма. Иштта Нохчийн Республикан къаьмнийн политикахула, зорбанхула хаамашкахула волчу министран хьехамча волу Юсупов Хьамзат. Нохчийн пачхьалкхан университетан дешаран хьехаман декъо волу проректор волу Дакуев Русланбек. Иштта ислам нехан ректоран гӀоьнча волу Мусаев Сулим-Паша. ТӀаккха массара чӀогӀа куьйгаш тухуш, вай кху сцени тӀе кхойкхур бу конкурсан декъашхой. Шена ца гинчу хӀуманна сурт кхолла хала ду. Боккъал гина дацахь, кхолладаларх цу суртан гӀалат. Иштта хьолехь, ца девзачу сибатан сурт кхуллуш хала ду, дешнийн, хьаьркийн цхьабарт бан. Шен букъ тӀехь йисинчу гӀулчийн вас ша кхуллура цо. Цундела хӀора декъашхочун шех лаьцнарг, шен оьмаран хьесапехь шен зеделларг дийца, хӀоранна шайна лур ю дешан бакъо. Маршалла ду шуьга, хьомсара хьеший, тергамхой. Со Наур-кӀоштан яхархо, Иман-Ӏелан кӀентан Мохьмадан йоӀ Мадина ю. Экономический факультет хьалхарчу курсехь доьшуш ю со, тайпана чӀебарло ю, Хонекъахь ю. Вайн къоман дай, гӀиллакхаш, Ӏадаташ чӀогӀа дезаш, уьш лардеш ю со. Вай листа доладича, кӀорге кхийда а ца оьшу. Селхана хиллачу санна, йозанехь яздина ду уьш. Суна сайн дийцар чекхдоккхуш, мовлид ала луур дара. Эхар дӀадерзале цу Делан къеле, къинхетам бехьа вай кхоьллинчу Деле, ламазца, сагӀинца Ӏамал сов елла, иманехь кхиадойла везачу Далла, ламазца, сагӀинца Ӏамал сов елла, иманехь кхиадойла везачу Далла. Стиглане, латтане да волчу Далла, Мухьаммад-пайхамар вазвинчу Далла, ницкъ лойла дуьненна кхетам ца даха, хьох долчу гатте ахь нийсарех лелаш, ницкъ лойла дуьненна кхетам ца даха, хьох долчу гатте ахь нийсарех лелаш. Нохчийн йоӀан сий, цуьнан оьзда, хазалла вай дайшкахь дуьйна къонахчун дагца хӀайкал хилла даьхна. Вай Ӏадатца кхуллуш хилла юьрташ, ламастех кхуллуш хилла хӀусамаш. Ткъа вай заманаш хийцалуш ю, ткъа вай кхолла еза шира зама хӀуттуш керлачуьнца. Дела реза хуьлда шуна соьга ладогӀарна, Дала аьтто бойла. Де дика дойла шу, марша догӀийла шу, хьоме хьеший. Со Нанаев Хьасанан йоӀ Хелисат ю. Сан 18 шо ду. Со Нохчийн пачхьалкхан университетан государственное муниципальное управление бохучу факультетан студентка ю, хьалхарчу курсехь доьшуш ю со. Сан Ӏалашо ю, со дешна яьлча, вай нохчийн махкахь дика куьйгалхо хила, дика болх бан. Со цӀера БугӀан-Юртара ю, тайпана дишни а ю, хьаьжин вирдера ю. Сайн 7 шо кхаьчча со дуьххьара школе яхана, школехь ас дуккха мероприятешкахь дакъа лаьцна, хьалхара меттиг яьккхина. Сан чӀогӀа хаза хан дӀаяхана школехь. Суна чӀогӀа хазахета вай нохчийн эшарш, вай нохчийн иллеш, вай нохчийн дийцарш. Ткъа нохчийн сийлахь йоӀ билгалъяккха еза цуьнан гӀиллакхца, оьздангаллица, нахана юкъахь лела хаарца, сийдарца, духарца, куц-кепаца. Ткъа уггар коьртаниг ду цуьнан шен ненан мотт бийца хаарий, шен даймахке болу безам гайтарий. Вай дайша шайн иллешкахь, эшаршкахь дӀаолуш хилла вай даймахке шаьш деш долу сий, вай даймахке шайн болу ларам. Тахана айса мел дийцинарг тӀечӀагӀдеш, суна «Хьомсара Нохчийчоь» аьлла цхьа эшар лакхор ду. Хьомсара Нохчийчоь, тхан дега йовхо, дагара хьо езар денна со дуьйлу. Хьан ирс, хьан кхиам хаддаза лоьху, ехийла маьрша хьо, тхан сийлахь Нохчийчоь. Ехийла кхиабеш яхь йолу кӀентий, церан дог шаьш айдеш куц долу мехкарий. Барт болчу къаьмнашна хьо нана хилла, ехийла маьрша хьо, тхан сийлахь Нохчийчоь. Барт болчу къаьмнашна хьо нана хилла, ехийла маьрша хьо, тхан сийлахь Нохчийчоь. Баркалла соьга ладогӀарна, Дела реза. Де дика дойла шу, массеран а, шу марша догӀийла, жюрин декъашхой, хьомсара хьеший. Сан цӀе Марта ю, сан 18 шо ду. Грозный кӀоштан Беркат-Юьртахь ехаш ю со. 1993-чу шарахь, 11-чу сентябрехь дуьнен тӀе яьлла а ю. Сайн схьаялар, лаьмнаш лекхачара, аре шерачара, шовдан шийлачара, гӀиллакх оьзачара, йоӀарий харжачара, кӀентий майрачара, хьаша-да лоручара ДаьргӀара ю со. Тайпана БелгӀатто а ю со. Илсхан-Юьртара Кунта-Хьаьжин вирдехь ю со, Дала къайле тайойла цунна. 2000-чу шарахь Грозный кӀоштан Беркат-Юьрта юкъайогӀучу школе деша яхара со. Суна школера дахар чӀогӀа хазахетара, хӀунда аьлча школехь со дика доьшуш яра. Массо а цхьаьнакхетаршка дакъанаш а лоцуш, баркаллин совгӀаташ дехара ас. Суна даггара баркалла алур дара со кхетош-кхиош, суна гӀо динчу сан хьехархошна. Нохчийн йоӀ аьлча дийцам шортта масалш дара, масалшна балош шортта мехкарий бара. Дадина Айбика, Таймасха. Делахь, церан рогӀе йогӀуш хета суна тхан ДаьргӀан яхархо Бисултанов Ӏано. Шу пурбанца ас цуьнан доьналлах лаьцна дуьйцур дара. 1941-чу шарахь ша даймахка тӀаме воьдучохь, Алиев Увайс шен тӀаьхьа шен езар сарахь суьйренца бузучу малхаца хи йисте а кхойкхий, тӀаьхьалонна тешаман совгӀат делла цуьнга. Иштта цо делла цуьнга совгӀат. Цигахь дӀасакъаьстара и шиъ, и шовда деш долуш. Амма и шиъ кхин ца гуш хан-зама елира. Ӏанос дог ца дуьллуш ладоьгӀура цуьнга, шен къона дахар цхьанне ца дузуш. 2008-чу шарахь Ӏано дӀакхелхара. И дӀакхелхинчу дийнахь, Ӏожалла меттайиллинчу дийнахь цунна дегӀаца карийна хиллера 67 шо хьалха цуьнан тӀаьхьийза кӀант Увайс делла совгӀат. Лаьара-кх суна тахана массо а нохчийн мехкан йоӀ, эцу Ӏаногахь санна, доьналла, безам, собар, оьздангалла, гӀиллакх долуш хилийла, цхьанне дуьненан бахамца эца а, бохка а луш боцуш, коьртам, тешам болуш хилийла. Латтано аьлла боху, шен букъа тӀехь мехкан, нохчийн сийлахь доьналла долуш йоӀарий бацахьара, кӀур санна хӀаваэ йолу хӀухх аьлла хьалагӀур ма дара ша аьлла. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Де дика дойла шу массеран а, шу марша догӀийла. Со Ахматов Мадина ю. Сан 18 шо ду. Ас Грозненский муниципальный кӀоштан Побединский юккъера школа чекхъяьккхина 2011-чу шарахь. Карарчу хенахь со Нохчийн пачхьалкхан университетехь хьалхарчу курсехь доьшуш ю. Бакъдерг дийца деза, школа чекхъяьккхича, кхидӀа долу сайн дахар муха хир ду ца хууш шеконехь яра со. Амма хӀинца кхуза деша яр, ас хӀара некъ хаьржар, Делера пурбанца нисдалар йоккхаеа со. Соьга хаьттича, нохчийн сийлахь йоӀ, оьзда а йолуш, духарца, леларца хаза а йолуш, гӀиллакхе, дог цӀена хила еза. Гуьржийн яздархочо Александр Казбекича аьлла: «Нохчийн зуда массарел маьрша ю, цундела массарел тешаме ю. Шегал цкъа а эвхьазло йолуьйтур яц цо, боьршачу нахаца къамеле яла бакъо йолуш а». Со кхета, конкурс хала а, жоьпалле а юй. ХӀунда аьлча суна гуш дуккха а хаза а, оьзда мехкарий бу. Царна Дала аьтто бойла церан ала луур дара суна, вай массеран а болх Дала беркате бойла. Баркалла. Де дика дойла шу массеран а. Ломахь охьайоху сирла шовда санна цӀена, Ӏуьйранна малх схьакхечу хенахь маьлхан зӀаьнарш дегаш хезаш долу хаза олхазарчий санна, иштта сирла цӀена маршалла ду шуьга массаьрга. Со Нажи-Юьртан кӀоштана юкъайогӀуш йолчу Сесаначу Исмаилов СаӀидан йоӀ Бирлант ю. Сесаначу воккхачу Хьаьжин вирдехь ю со. Доцца аьлча, гулекхачуьра ялар долуш, бай шера чохь яхар долуш ю со. Массо а дикачу кӀентан дика йиша ю со, массо а оьздачу мехкарийн дика накъост ю со. Хийла йокъаллина хьагвелча сатесна хинтӀадамега санна, кегийрачу наха мехкаршна юкъахь сатийсина йоӀ ю со. Ас дага еша хаьржира айса Ӏамош йолу физикан специальность. Суна лаьа вайн махкана, халкъана пайдехьа къахьега. Дай гӀиллакхаш лардеш, даймехкан сий деш хьайогӀуш йолу йоӀ мехкан сийлахь йоӀ ю аьлла хета суна. Дела реза хуьлда массарна, Дала аьтту бойла. Де дика дойла массеран, массо а марша догӀийла, къаьсттина жюри декъашхой. Со Магомадов Асланбек йоӀ Раиса ю. Сан 18 шо ду. Дуьнен чу ялар хилла сан 1994-чу шарахь, 2-чу февралехь. Тайпана шикъаро йолуш ша ялар Шарой махкара ду. Сан тайпа доккхачу кхаа тайпана юкъадогӀуш ду: шарой, цӀесий, шикъарой. Хьаьжи вирдехь ю со. 1999-чу шарахь ишколе яхар хилар сан. 2010-чу шарахь ишкол чекхъяьккхинчул тӀаьхьа со деша еара Нохчийн пачхьалкхан университетан физикин хаамийн факультете физик специальность. Ас и специальность харжар хӀун бахьана ду? Вайн республикехь ца тоьу лакхара корматалла йолуш дика физикан специалисташ, физикан хьехархой. Цундела сайн декхар хета суна вайн халкъана, вайн республикана пайдехь йолуш, лакхара корматалла йолуш, говза, дика хьехархо дешархошна хилар. «Сийлахь йоӀ» цӀе йолу конкурсан декъашхо хилар суна доккха дозалла а хета, соьга хаьттича массо а йоӀ хила еза аьлла хета суна, нохчийн сийлахь мехкан йоӀ. Вайн дайша аьлла-кх: дикачу кӀентан дин шед ца оьшу, ткъа дикачу йоӀан сий шен леларца, шен духарца, шен оьздангаллица геннара бӀаьрг тоьхча мах хадо хууш хир ду. Ткъа хӀинца сайн къамел дӀадерзош алор дара суна. Дала вайн махкахь нах иллешкахь, дийцаршкахь бийцина болу Таймин Биболат, Эвтархой Ахьмад, Харчой Зелам, Ади Сурхо, уьш санна майра доьналла долуш дика къонахий ма эшабойла. Дади Айбика санна, цуьнан гонах хилла болу, шайна тӀе ямарта куьйгаш ца кхийдайта, шайн сий лардеш, шайн къона дахар Ӏожаллица хийцина болу и оьзда мехкарий а ма эшабойла. Дала массеран аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда. Де дика дойла массеран, марша а догӀийла. Со Шелан кӀошта юкъайогӀучу БегӀорт-Эвлара Сулаева Вахан йоӀ Хьава ю. Со дуьнен чу яьлла 1993-чу шарахь, 30-чу январехь. Хьалхарчу классе яхана со 1996-чу шарахь, чекхъяьккхина ас 2010-чу шарахь. Цул тӀаьхьа Нохчийн пачхьалкхан физик факультете деша еана со. Сайн дешаран некъ ас айса хаьржина бу, цунах йоккха а лела со. Вайн дайша олуш цхьа кица ду-кх: дикачу йоӀан ирс когашкара коьрте кхаччалц хир ду, оьзчу йоӀан сий когаш кӀажош тӀера букъ тӀехьа хила гуш хир ду аьлла. Нохчийн гӀиллакх-оьздангаллин цхьа вас далош аьлча, цхьа йоккха бӀов ю-кх и оьздангалла. Цундела нохчийн сийлахь йоӀарий и лардан декхар бу аьлла хета суна. И кхин а лакхаяккха, йоӀ сий долчу меттехь беркат даим де. Лаарх оцу йоӀан гӀиллакх-оьздангалле хьаьжжина цуьнан мах хадо. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Де дика хуьлда шу, шу марша догӀийла. Сан жимачу хаза дегара дуккха салам-маршалла ду шуна, веза хьеший, жюри. Суна луур дара шу сайца цхьа жима довзийта. Со Нахарбекан кӀентан кӀентан, кӀентан лоьман йоӀ Мелиса ю. Тайпана Айткъало ю. Со йина 30-чу июнехь 1998-чу шарахь. Хьалхара класс ас чекхъяьккхина сайн даймехкан юьртахь валар тӀехь. Оцу исбаьхьанчу юьртан юххехь ду лаьмнаш. Сийна шен беца хьожа хьаетто байнаш, аренаш, шийла мерза шовданаш, ша тайпа дека вахьа хиш. Цул тӀаьхьа сан деган бохам хилар, сайн даймахках къаста дийзара сан. Амма ас цкъа а диц ца дора вайн нохчийн хаза гӀиллакхаш, массарна дозаллица ас дуьйцура вайн майрачу къонахашах лаьцна. вай сийлахьчу мехкаршах. ХӀинца со доьшуш ю Нохчийн пачхьалкхан университетехь хьалхарчу юкъарчу филологин институтехь йоьалгӀачу курсехь, корматалла актёрство. Со ирсе ю. Дала хӀокху дуьнен тӀе бусалба доьзалехь кхоьллина со. Цул сов башхачу, къонахчу, са чӀогӀачу, хаза оьзда гӀиллакхаш долу къоман йоӀ нохчо ю со. Дела реза хуьлда шуьга ладогӀарна. Де дика дойла шу массеран а, даггара салам-маршалла ду шуьга, лераме хьеший, жюри, сан бусалба йижарий, вежарий. Со Натешни кӀоштара ЧӀулга-Юрт цӀе йолчу юьртахь вехаш Ӏаш хилла волчу Кани, Момши, Эйлахи, Орци, Муртаз-Ӏели, Ӏумари воӀ, Хьамзати йоӀ Арцоева Хьава ю. 2011-чу шарахь школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн меттан а, юкъарчу а филологин институте деша еана со, вайн нохчийн меттан корматалла йовза а, нохчийн мотт бовза а, беза а. Схьаялар сайн нохчийн махкара а долуш, тайпана аьккхий йолуш, бийца дай болуш, бехан мохк болуш, гулекхачуьра, кадехачуьра, тоьпо зар дечуьра, говро хар дечуьра, ийман долуш, духарца, леларца оьзда, къинхетаме, собаре, яхье, хьекъале йолуш, дагна цӀена йоӀ ю-кх со, Дала мукъалахь. Вайнехан олуш кица ду, хазал сарралц, дикал валлалц олий. Ткъа делахь йоӀ, зуда, мел къанъелча а, цуьнгара цкъа а дӀайийр а йоцуш, даима а цуьнан зуьйцун йолу хазна ю вайн оьздангалла. Нохчийн йоӀ кура яц, яц иза яьсса, духар а оьзда го, куц хаза ду. ГӀиллакхах юьзна ю, цхьа дош дац харц а. Мила ша езалой вистхила ваьлча, кхечуьнна делла дош лардеш ю со, олу цо, гӀиллакхах ца юхуш оьзда, боккхачу бахамах тамаш ца бо. Таханлерчу дийнахь Нохчийн мехкан университетан сийлахь йоӀ ю-кх ша аьлла, кху конкурсехь дакъалоцуш йолчу массо а йоӀе даггара Дала аьтто бойла ала луур дара суна. Кху дуьненан къайленаш вайн йовзарна, АллахӀ Дала дика Ӏар-дахар лойла вайн массарна а даккхий дуьйш. Шуна даггара Дела реза хуьлда ала луур дара суна, сан сий дина соьга ладогӀарна. Де дика хуьлда шу массеран а, марша догӀийла. Со Хизирова Таис ю. Со йина 1992-чу шарахь, 13-чу августехь, Ачхой-Мартанан районехь йолчу Семашкахь. Со тайпана шаро ю. Сан бералла дӀаяхана Семашкарчу юккъерчу школехь. Ас дозалла до гӀарабевллачу хьехархоша, со кхетош-кхиорехь дуккха дакъа лаьцна хилар. 11 класс чекхъяьккхина, вай Нохчийн пачхьалкхан университете, медицинский факультете деша еана со. ХӀара шолгӀа шо ду ас доьшуш долу. Ас хастам бо вай Далла, нохчийн къоман йоӀ со хиларх. Хьоме ду дагна хьан эсала хьежар, болар ду тайна, оьзда ду лелар. Ӏалам хаздан хьо кхоьллина хилла, йиш яц хьан нохчийн йоӀ декъал ца хила. Ду хьоьх дийца массарна масалла, хьан оьзда гӀиллакх ду хьуна дозалла. Оьшучохь собаре хьо даима хилла, хир ю хьоьх кхана декъала нана. Халонаш лайна ахь, и кхачар хийла, Дала декъал йойла хьо, сан бусалба юй хууш, нохчи юй хууш, шен сий лардеш йолу массо а нохчи йоӀ. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна, Дала аьтто бойла. Шу массеран де дика хуьлда, массо а шу марша догӀийла. Суна сайх лаьцна дуьххьара дан Мухьаммад Мамакаев молханашца йолаелла луур дара. Шуьга ду маршалла, хьомсара накъостий, дехийла, ирс хуьлда, Ӏад Ӏелаш шу ховший. Шун оьзда гӀиллакхаш даймехкан безам бу, барт болуш гулдалар сан дагна хазна ду. Со ТӀехьа-Мартан кӀоштара Семаш цӀе йолчу юьртахь Ӏаш вехаш волчу Ахьяр кӀентан Мухьаммад-Зенан йоӀ Иман ю. Со дуьнен чу яьлла 1999-гӀачу шарахь, 11-гӀачу декабрехь. Сан 17 шо ду. Со Нохчийн пачхьалкхан университет, нохчийн меттан юкъерчу филологин институт дешархо ю, хьалхарчу курсехь доьшуш ю. Ас Далла хастам бо со бусулба кхолларна, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, умматех хиларна. Со тахана дозалла ю тахана конкурс юкъахь со дакъалоцуш хилар. Соьга хаьттича, нохчийн сийлахь йоӀ и муха хила еза аьлча, суна дуьххьара тӀе шен даг цӀена хила еза аьлла хета и. И шен даг цӀена ялахь, и оьзда а хир ю, и гӀиллакхехь хир ю, цуьнгахь эхь-бехк хир ду. ЙоӀа ша до шен сий, йоӀа ша лар а до и. Шен леларца, шен хьажарца, шен духарца, шен маттаца гойту йоӀа шегахь йолу оьздангалла. Ткъа дерзош цунна ала лаьара, Дала ийман, ислам, собар ма эшадойла вай махкахь. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье. Де дика дойла шу массеран а, дерриге а марша догӀийла шу, хьоме хьеший, жюри декъашхой, сан лераме нийсархой. Лаьмнашкара схьадуьйлу шийла шолгӀанаш санна, лаьмнашкахь схьакхетта дашо малх санна, вай дайн оьзда гӀиллакх санна, даггара маршалла олу ас шуьга. Со МуцӀий, цуьнан кӀант Ӏодукъий, цуьнан кӀант Дагар-Хьажий, цуьнан кӀант Байсалу, цуьнан кӀант Солтмурдий, цуьнан кӀант Джадлий, цуьнан кӀант Ӏимран йоӀ Заира ю. Сан 17 шо ду. Сан дай схьабевлла шоьна бохучу юьртара, лам лекхачуьра, шовда шийлачуьра, кӀант майрачуьра, тур ирчуьра. Сан дайшкара схьакхаьчна соьга хӀара хаза мохк, баьццара бӀаьсте, даймохк безаран шовкъ. Со йина Ишорехь Наурский кӀоштан юьртахь. Оцу юьртан юкъара школа а яьккхина ас. Цул тӀаьхьа дӀатасаелира деша Нохчийн пачхьалкхан университете, хими, биологи, Ӏилма Ӏамадаран факультете. Ткъа тахана со шолгӀачу курсехь доьшуш ю, сайн дешарх самукъа долуш, кхиамаш болуш схьайогӀуш ю. Нохчийн мехкан оьзда йоӀ, иза нохчийн къоман дозалла ду. Цо шен леларца, еларца, эсалчу хьажарца къардаьлла нохчийн къоман йоӀан сий. Вайн нехан йоӀан духар гӀабали, шифон, охьахецна ши чӀаба а ю. Суна хетарехь, вайн нехан йоӀ хила еза гӀиллакхех, ийманех, исламех, оьздангаллех дог дирзина, шен дена, нанна, даймахкана муьтӀахь йолуш. Ас дозалла до сайн Нохчийчохь йина а, кхуьуш йолуш. Мехкарий, шу Дала аьтто бойла ала луур дара суна. Ангали пхьегӀа чохь сийна бай баллалц ирсе а, маьрша а дехийла вай хьомсарчу Нохчийчохь. ЛадугӀарна Дела реза хуьлда. Марша догӀийла. Сирлачу малхо даггара хьоьстуш, терган тогӀено эсала теккхош, хазачу Ӏаламо ирсе къагийна, Ӏуьллучу цу терган йистехь Макан юьртахь йина, Энгно тайпанах схьаялар долуш, оьздачу доьзалехь кхиъна, Аслан колхозан кӀентан Шабалан йоӀ Яхмат ю со, сан 17 шо ду. Со Нохчийн пачхьалкхан университетан математика и компьютерных технологийн факультете хьалхарчу курсехь доьшуш ю. Вай дайша лардина оьзда гӀиллакхаш лардар сайн декхар дина, дикачу ненан дика йоӀ кхуьур долуш кицин маьӀна сайн жимачу даг чу диллина, сайн ненера самартера гӀиллакх, оьздангалла схьаоьцуш, даймахкана пайде хила ницкъ бина, цуьнан уьйшчохь сайн са дӀадала кийча а йолуш, даймахка дуьхьа даим а лууш, и ирсе ган лууш со йогӀу сайн дахаран новкъа оьзда гӀулч йоккхуш. Баркалла дона. Де дика дойла шу массеран, маршалла ду шуьга. Со Авдуева Заира, цӀера Неврера ю. Кхечу пачхьалкхан меттанаш Ӏамочу факультетан студент. Жимчохь дуьйна хазахеташ дезаш ю со вайн къоман гӀиллакхаш, культура. Къаьсттина вайн культуран гӀиллакхехь суна хазахеташ дерш вайн къоман хелхарш ду. Вайн университетан хелхарийн тоба юкъара а ийза, хелхарш Ӏамош схьайогӀуш ю со. ХӀинца сайн аьтто хилахь, «Сийлахь йоӀ» цӀе йолчу конкурсехь дакъалаца хууш яра со. Толам, эшам Делера бу, коьртаниг дакъалацар хета суна. Сайн мохк, сайн къам ирсе хилийта дахар дӀалур долуш догӀу ойла ю сан, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла массеран, шуна догӀу Дела реза хуьлда. Маршалла ду шуьга, довха, хьомсара хьеший, тхан жюри. Ас дуьйцур ду шуна хӀинца нохчийн йоӀах лаьцна говза. Хаза, дика, оьзда йоӀ ю, факультет ю ФГУ, шолгӀачу курсехь доьшуш и ю, массаьрна дукха езаш ю. Ю и Седа бохуш йоӀ, да ву Юсуп, эски воӀ, тайпана и Хьамадо ю, шен бух Шарой махкахь бу. Нохчийн гӀиллакх, оьздангалла Седа чӀогӀа лоруш ю. Нохчийн кхача чомехь мерза Седа кечбан хууш ю. Лей шуна цуьнга хьо, гур ду шуна, ю и говза, мукъам хаза цуьнан бу, болар чӀогӀа тайна ду. Доьху шуьга, хьоме жюри, собар ца ладогӀалаш, цуьнга хьо сан бӀаьргаш белли, нийсонца чекхдовлалаш. КӀеда, мерза массаьрца ю, денний, нанний муьтӀахь ю. Шуна хьалхахь лаьтташ йолу Седа бохург со ма ю. Арахь еана бӀаьсте санна, хаза исбаьхьа маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Сан гагара эвлара Дадаева ХӀурмат ю, тайпана чертой ю. Сан дайн нахалоша дика цӀе йоккхуш хилла. Сан ден цӀе Ӏела ю, цуьнан да хилла Салавди, цуьнан да Ваду, цуьнан да Сату, цуьнан да Бауди, цуьнан да Зубайр, цуьнан да хилла Дад. Тхан бертачу доьзалехь цхьа ваша а, йиъ йиша ю соьцахьа. Со Нохчийн пачхьалкхан университетан юридический факультет кхоалгӀачу курсехь доьшуш ю. Дешна яьлча балха а яхана, адамийн бакъонаш ларъеш, нийсо меттахӀоттош къахьега дагахь ю. Суна къаьсттина хазахета вайн къоман хаза хелхарш, духарш. ХӀокху университетан «Сийлахь йоӀ» цӀе йолу къовсаме со еана, вайн къоман оьзда гӀиллакхаш кӀоргера довзалан болуш. Сан сатийсам бу нохчийн бакъ йолу йоӀан гӀиллакхаш Ӏамо, лекхара ийман долуш оьзда йоӀ хила, сайн дукха безачу даймехкан дахарехь жигара дакъа лаца. Дала аьтто бойла вайн къовсамехь дакъа лоцучу массо а йоӀан шен дика ойланаш дахарехь кхочушъян. Дала аьтто бойла массеран. Хьаьсте, дуьне самадала, дуьне хазадала кечлуш ду. Соьмалло зазадаккхарца дуьне беладалийта, оцу тайпана шайн дахаро хьоьжучу беладала пурба лойла шун, шун пурбанца ас сайх лаьцна доцца эр ду. Майрачу кӀенташий, оьшучу мехкаший сийтинчу, цӀеначу Ӏаламо хазачу зезагаш хазйинчу, сийлахьчу Гуьнара 20 шо хьалха безамца вовшахкхетта къона шина адамо Делан пурбанца ирсан дуьнен тӀе яьккхина. Ӏаьлмирзи Ӏеламирза, Ӏеламирзи Джамалмирза, Джамалмирзи Арсайл, Арсайли Бедиг, Бедиги Индарбайн кӀант Руслан, йоӀ Фатима ю, тахана кху оьшучу «Сийлахь йоӀ» цӀе йолчу цхьаьнакхетаре дакъа лаца еана. Сайн лоьран говзаллица адамаш самагарх цӀандан, хийла дог доьхучун дог хьаста, Дала со векал йина аьлла хета суна, Дала мукъалахь. Ла аьлла дац, мехкарий сий доцучу махкахь эхь йолу къонахий кхуьур бац. Дала сийлахь мехкарий, эхь йолу къонахий ма эшабойла вай, Дела реза хуьлда шуна. Шу массеран суьйре дика хуьлда, шу марша догӀийла. Шуна тахана со йовзийтар вай халкъан барт кхоллараллехь пайда а оьцуш, вай нохчийн меттан марзо шуьга дӀакхачош дийца луур дара суна. Со коран бӀаьргехь бен дуьне газа, цӀенкъа юкъехь бен ког ловзаза Чермойх йоӀ Мурдалова Элиза ю. Сан 18 шо ду. Сан дай баьхна кху Нохчийчохь уггаре хазачу меттехь, Ойтрахь. Ткъа Ӏаш, ехаш со Аргунехь ю. Нохчийн пачхьалкхан университетан лоьрийн институтехь шолгӀачу курсехь доьшуш ю со. Вай Везачу Дала кху дуьнен чу яккхийтинчу хенан чохь суна Ӏемина: вогӀучун дуьхьал яла а, воьдучун тӀаьхьа яла а, шин куьйга дӀакховдо а, цхьана куьйга схьаэца а. Куьйга кера юкъ а бен йоцчу персигах 63 бер духарца кечдан а. Деман синцах 63 хьаша хӀузо а. Вай халкъан хийцано боху: кӀант кхиочо къонах кхио, йоӀ кхиочо халкъ кхиадо. Вай халкъан, вай дайх вай болу тешам ца бойуш, вай дикачу наноша экаме хаза лардина долу гӀиллакхийн йовхо йоха ца еш, тӀаьхьенна дӀакхачо Ӏалашо ю сан. Шун соьга ладогӀарна баркалла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Аьттехь куьйгаш туху дезар ду чӀогӀа. Ткъа хӀинца вай мехкарша гайтинчу суьртан, вай тергамхойша мах хадошшехь, вай кху сцена тӀе кхойкхур ву, шен илли дӀаала, Тимурбулат Хасанов. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца вай ладогӀа йиш хир ю Шах Ислангириевс дӀаэр долу иллига. ХӀинца вай хьовсур ду вай мехкарийн муха дойзу вай дай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, ламасташ. ХӀокху конкурсехь лераме тергамхой бакъо ю шайна бегӀийла долу хаттар декъашхочуьнга дала. Кхузахь долу хаттарш цхьацца дешна, эр вай, масала, ас кхел эцарг. Иза 100 шо хьалха хатта дезаш хиллера. ХӀинца тахана иза электроплиташ я газаш яьнначул тӀаьхьа. Доьзалехь а зудчун уггаре коьртачарех долу декхар хӀун ду? ЦӀийн цӀе ларъяр. ЦӀийн цӀе. Я говорю, я знаю. Аса цундела боху, таханлерчу дийнахь цӀераш яц, вай газ ю, хӀума ю, надо было другой вопрос. Ну, аса хӀинца цхьа хаттар дийцар. Ну, уггаре хьалха, мехкарий, шу доха а ма доха. Тхо шуна тоьпаш доха гулделла а дац кхузахь. Шу хаза а ду, товш а ду. Так. Хьалхарниг мила ю номер хьалха? Дуьххьара. ЛадогӀал соьга. Хьаша-да веача зудчо стен тӀехь само ян еза? Хьаша-да веача зудчо уггаре само ян езарг иза юург ю. Хьашан уггар тоьлла яа хӀума йила езаш ю вай къоман нохчаша. Ала мегар ду, ахьа нийса жоп делла. Сан хаттар ду шолгӀачу номер, Нанаев. Хи йистехь лаьтташ болчу мехкарехь марехь е, марехь йоцург муха евзаш хилла, оцунна нийса жоп. Хьалхарчу заманчохь йоӀа маре яхаза елахь, цунна мегаш хилла цхьа хаза цӀе, кӀай, цхьа хаза бас болу хӀуманаш тӀейогӀу. Амма марехь йолу зуда къастаеш хилла йоӀах, иштта тӀе хӀума йогӀа мегаш ца хилла цунна цхьа бас, цӀе, кӀай бан. Сийна. И духарца доцург кхин. Духарца. ПӀистенца хилла къаста. Уггар дуьхьа иштта леларца къаста еза аьлла хета суна, хӀунда аьлча марехь йолу йоӀ леларца ша тайпа хила еза, марехь йолу зуда ша зуда хоуьйтуш. Юха леларца бохург, и доцург бохург хӀун дара аьлча, цунна къастам тӀе хуьлуш хилла иза, хӀинца дӀа аьлча, кӀудалца йовзуш хилла иза. Ша оцу хӀорма ю, цуьнца йовзуш хилла иза. ТӀаккха жоп нийса ца хилла, халахетар. Мат ярий? Иштта хаттар. Несо ша керлачу доьзале чукхаьчча, дуьххьара хӀоттош долу гӀиллакх муьлха? Несо дуьххьара нус чу йолуш хьана, и муха ю хьажа, цунна неӀарехь чу йолуш хьана хьалха хӀума тосуш хилла. Куз белахь, нуй балахь. ТӀаккха цо ша нагахь санна гӀиллакхе а елахь, иштта оьзда а елахь, цо хьа а оьций, куз балахь хьарча бан юьстах буьлуш хилла, нуй балахь хьа а оьций юьстах буьлуш хилла. Кхин цхьа хӀума а ду, мотт кхабар, иза а ду цхьа гӀиллакх, хӀунда аьлча и зуда, и йоӀ маре яхча, шен цӀера а йолий, нехан цӀа йоьдуш ма яй иза. Цо церан мотт кхабеш бу цо, хӀунда аьлча церан матте йоьрзуш ю-кх цул тӀаьхьа. Дела реза хуьлда, Март, нийса ду. Иман, хьо юкъа юй? Иман, хьоьга хаттар иштта ду. Воккха, жима юкъ хенаш волуш, хьан волуш кхо стаг ву. Церан вайн нохчийн гӀиллакхе диллича, церан муьлхачу муьлха агӀор хӀотта веза? ТӀаьрро агӀор хӀотта веза. Мила-мила хӀотта веза? Кхоъ ву уьш. Воккханиг ву, жиманиг ву? Жиманиг хӀотта веза. Воккхачун къуле мила хӀотта веза аьтту агӀор? Мегар ду. Хаттар нийса ду. Такой вопрос. Чекхдаккха кица. Хьайна ца лозу порта, кхидӀа? Хьайна ца лозу порта аьхкенан гучудолу. Ещё раз. Хьайна ца лозу порта аьхкенан гучудолу. Хьайн ца лозу порта, кхидӀа? Баркалла. Ма бехка боху. Бехка. Хьайна и дуьхьал вогӀу воккха стаг, я йоккха зуда, я жима стаг, я жима зуда, и муьлхачу агӀор дехьа. И валийта ву. Аьтту агӀор дехьа. Муха? Аьтту агӀор. И воккханиг. А жиманиг? Аьрру агӀор. Жоп нийса. Мелис ярий хьо? Иштта хаттар. Хьаша-да веанчу синкъерамехь, цунна цу юьртара цхьа йоӀ хазъеллехь, хӀусамдас хӀун дан деза? Хьаша-да веача цунна юьртара йоӀ хазъелча, цо дан дезаш дерг ду. Иза цхьаьнца дуьйцуш йолахь даже, нагахь санна маре ханехь дина маре йоьдуш ю аьлла делахь а, цо йоӀ хьа а ялийна, оцу еанчу суьйранна цуьнца къамел деш, йистхуьлуш цуьнца Ӏайта езаш ю. Дела реза хуьлда, нийса ду. Хьава юй хьо? Хьава, Стаге маршалла хоттучу хенахь къаьмнийн доцуш долу нохчийн хӀун гӀиллакх ду? Вай нохчийн къаьмнийн, оьрсийн а доцуш, хьалагӀаттар, салам далар ду уггар хьалха. Нийса ду. И коьртахь куй лелор, и шен просто и кечваларна кеп ю я шен маьӀна долуш хӀума ю иза? Хаза ца хезна? Иза шен пхийттара ваьллачул тӀаьхьа шен куй шен юкъа йоьхкуш. Иштта ду, но маьӀна хӀун ду цуьнан? Юкъа ехкар, и куй тиллар. Сий, шен сий. И пхийттара ваьлча юкъа ехкар, и куй тиллар, и нийса элира ахь? Шен къонах хила ваьлча, пхийттара ваьлча къонах. Шен схьавалар цӀена ду, ша оьзда стаг ву, маьрша а ву, махкан гӀуллакхе хьажа а кийча ву боху маьӀна хуьлу цуьнан. ТӀаккха жоп иштта. Жима тӀам цхьацца хӀума-м хьахийра, но дуьзна дац эр ду-кх вай тӀаккха, иштта цхьа кӀеда-мерза яьлча. Цхьа хаттар дийр дара шуна. 11-гӀа ю, ю. Цхьа кица ду нохчашна юккъехь лела, шиъ дуй дам. Цхьатера ду шиъ а. Цхьа а тайпа конституци ца хилчий, закон ца хилчий, оцу шина кицанца вехаш верг нохчо ву, нохчо йоӀ ю. Аса дӀадолор эр ду, ахьа чекхъян еза. Маре яхаза йолу йоӀ махкана мила ю? Мехк мила ю и? А? Маре яхаза йолу йоӀ мехк мила ю? Ара вай иштта доху догӀу, зуда ялоза кӀант мехк мила ву? Хьуна хезна дац, ас хьуна бехк ца буьллу. Ас шуна массарна а довзийта эр дара, и кица кхоьллинарг, кхоьллинарг со ву. И санна дан а дац. Ас кхидӀа эр ду шуна, маре яхаза йолу йоӀ мехкан нус. Зуда ялоза волу кӀант мехкан нуц. ГӀиллакхаш, нийса гӀиллакхаш, невса гӀиллакхаш, спартанский, деза а, дина долчеран долу дела, оцу шина киснехь кхиъна нах мехкан сийлахь йоӀ хир ю, мехкан сийлахь кӀант хир ву. Цундела боху. Ас хьуна бехк ца буьллу хьуна. Хьайоьл, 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 юха хьайоьл. Ас хьуна бехк ца буьллу. Суна-м со кхузахь хилла тера шуна хаийта аьлла. Шу иштта кхиийта аьлла бахара сан. Вай кхин хаттар дийр ду хьуна. Хи йистехь безам бийцар и муьлхачу маьӀнехь ду? Хи цӀена долу дела, шен безам а хи санна цӀена хуьлу. Хи санна цӀена хилийта бахьара, шов санна цӀена, нийса жоп делира, нийса жоп делира. Заира, иштта хаттар. Хьешо шена тӀе захало даийтича, йоӀ ша реза яцахь, шен гӀиллакх гойтуш муха жоп ло цунна? Хьешо шена тӀе захало даийтича, йоӀа шен гӀиллакх гойтуш, таханлера синкъерам шен дош ду олу цо, ткъа тӀаьхьалонан дош дац шен олу цо. Дела реза. Масала, цхьана хӀусамден хьаша-да веача, ша оцу хьешан сий деш, ларам беш, дийнна уьстагӀ бийний хаийта, и хӀусамдас, и хӀун деш? И веана, и леррина ша уьстагӀ бийний хоуьйтуш, цо, хӀусамнанас галнаш йоьрзу корта когаш йий, цо уьстагӀа тӀе цхьацца меже тӀе дакъа цхьаьна галнаш хьалха йоккхуш хилла. ДӀавоьдучу хенахь хӀокху бохьуьйтуш хилла цо цу уьстагӀа тӀе даьккхина. Амма цу веана хьешана шен цу юьртан цхьаьрца гергарло таса лууш велахь, иштта цхьаьна цу кортан тӀе бӀаьргана лахара жижиг доккху и корта дӀабохьуьйтуш хилла. Ну, иштта. В целом, хӀинца ду ответ. ХӀора декъа, хӀора и межен цхьацца дакъа оцу юха дӀахоуьйтуш хилла ша дуьллуш долу, и стоьла дуьллуш болу кхача. Ну, в принципе, ответ был правильный. Баркалла, Дела. Заира, иштта хаттар ду хьуна. Нохчийн доьзалехь кӀант сийлахь, веза ларар хӀун маьӀна ду? Нохчийн кӀант веза ларар, иза къонах цӀе хилар, къонах. ЧӀогӀа ала, йо, эца микрофон улле хилла. Къонах олуш хилла цунах. Кхин хӀун ду цуьнан, эца доьзалехь, и сийлахь, веза ларар маьӀна хӀун ду цуьнан кхин? Доьзалхо кӀант хилар. Цуьнан сий хӀун ду оццул? Дика хир ду хьан делахь долуш хаттарна ах бецина ответ дац. Седа, иштта хаттар. Иза вай вархӀе дешкахь дуьйна лардеш схьадеана гӀиллакх ду, таханлерчу дийнахь вай мелла а дӀатесна а латтош. Воккхачуьнца новкъахь схьавогӀучу жимачо муьлха агӀо ларъян еза? Жимачо цунна аьрру агӀо ларъян еза. Вай бусалба динехь аьтту агӀо ларъе аьлла ду, цундела цо цунна аьрру агӀо ларъян. Нийса ду. Дас сай, нанас сай шиммо цхьатерра цхьана хеннахь, шиммо цхьанне хи дехча хи хьалха хьанна лур дара? Нанна лур дара я дена лур дара? Дена лур дара. ХӀун маьӀна ду цуьнан? И дена хьалха далар. Доза, ну, сий дукха де деш ду. И доьзал да ву, цӀийнан да ву, хӀусам да ву, жоп нийса делла. Вадим, ала, хьаьрша тӀевеш, мел хан яьлча хатта мегаш хилла вай хӀусамдас варан бахьана цунна? Хьаьрша тӀевессинчул тӀаьхьа, кхо де, кхо буьйса даьлча хӀотташ вара хӀусамдас. Жоп нийса. ТӀаьххьарлера хаттар ду. Шен доьзалхо дуьнен чу ваьлча, дас хӀун деш хилла? Дас шен доьзалхо дуьнен чу ваьлча, нехан гӀиллакх лоцуш, кхаъ денна юьртара волуш хилла. Ну, доцца аьлча, къайлаволуш хилла. Жоп нийса. Баркалла. Лераме жюри декъахой, хӀара пхоьалгӀа номер йолу йоӀ кхеча Ӏийна, хӀинца хӀокхуьнга цхьа хаттар лур ду вай. ХӀинца хьуна хезна, гина хилла там бу иштта хӀума. Мардас шен нус цхьана хӀуманна тӀехь гӀалат яьлча, оцу несе хӀума ца олуш, шен йоӀана дов дарна хӀун маьӀна ду? Иза мардас шен йоӀана дов дар, иза шен нус кхетийтархьама деш ду. Ала йоӀе хаза несе олуш. Дела реза хуьлда, нийса жоп. ТӀаккха хӀинца вай мехкарий мукъа буьтур бу цкъачунна. Шаьш делла долу хаттаршна жоьпе, шаьш делла долу хаттаршна делла долу жоьпе тергамхоша мах хадош яхь. вай мехкарий садоуьйтур ду цӀа чу. Ткъа хӀинца вай кху сцени тӀе кхойкхур ю шен йиша дӀалакха Хеда Индарбаева. Массо а нохчийн йоӀ, нохчийн сийлахь зуда даггара декъала еш, шен илли дӀаала вай кху сцени тӀе кхойкхур ву Мунашев Адам. Декъаш ду даима. Мел халчу хенахь халхар ца дитина вай. Цу декъа цхьана халхарца доьзна ду дуккха а вай дай гӀиллакхаш, ламасташ. Белхехь беш хилла вай дайша синкъерам. Ткъа тахана вай йиш яц халхар болар сацо. Хьовсур ду вай нохчийн сийлахь йоӀ халхаран амале. Вай бинчу кху берриге белхан тергамхоша жамӀ дешшехь, вай кху схьа тӀе кхойкхур ю шен йиша тӀалакх Луиза Баймурадова. Шен хаза озаца эшар дан ала, кху сцена тӀе кхойкхур ю вай Зарема Зайпулаева. Куьйгаш туху. ХӀинца вай кху сцени тӀе кхойкхур ю шен йиша дӀалакха Малика Ковраева. ТӀаккха хӀинца вай цхьаьнакхетар чекхдала герга дахана, цундела суна вай мехкарий кху сцени тӀе кхайкхор ду, массара а куьйгаш тухуш цхьаьний. вай мехкашна хӀинца кегий совгӀаташ лур ду. ХӀара къонахий баханчух тера ду, хӀара мехкарий чӀогӀа хаза хилла. Бехк бац церан. Кху чохь берш хӀокху мехкарна дог лазчух тера дац, куьйгаш чӀогӀа гӀиллакх бу аша. Баркалла. Цхьана йоӀана зезагаш дӀа ца кхаьчна бохуш, ма хеза суна. 16-гӀа номер йолу йоӀана зезагаш дӀало катоххе. Баркалла. Суна алор ду, муьлхха хӀума шен юьхь йоцуш я чаккхе йоцуш ца хуьлу. Ткъа къовсаллашкахь толамхо хуьлуш ву. Дакъа мел лаьцнарг толамхо ву тахана. Делахь, бакъ волу толамхо билгал волу. ХӀинца хьовсур ду вай тергамхойн хиллачу бартаца, цара динчу жамӀца, кху къовсаллашкахь толаман меттиг хьанна кхаьчна. Толамхочун совгӀат дӀа а луш, кху сцена тӀе кхайкхалор ду Дудаев Муса, Дакуев Русланбек. Боккхул хаза ю. Ковла юкъехь уггаре хаза зезаг муха хоржур ду? Хало ду дам, делахь а хоржур ду вай. Уггаре хьалха, уггаре хьалха делахь. ХӀара университетехь хӀора шарахь беш болу уггаре жоьпалле боху бу. ХӀунда аьлча цкъа университет хаза йоӀ, сийлахь йоӀ аьлла хаьржича, иза цхьа дегӀах цӀийх долуш хуьлу иза. И лардан а хала ду. Ел дӀаяллалц лардан дезаш ду. Со сонталла хилларг хаза ю ала, и ца алийта нах пожизненно хаза а оьзда а хила езаш, дехар долуш хӀума ду иза. Цхьа дехар дара, шуна и хелхарш хӀотточо. Массеран а, массарна бехк ца буьллу. И хӀоттийнарг нохчийн хелхар девзаш вац. ХӀунда аьлча нохчийн йоӀ цхьаллиг цхьаммо аша бехк ма билла. Куьйгаш белшаллех айдаш ца хилла. Иштта ду шуна цхьа куьг. Иштта цхьа куьг ду шуна. Иштта ду шуна. Аса хӀунда боху, девочки, къоман хелхар вай цхьаьна ансамбль ву. Я вай нах, я нехан нах, я гергара нах, цхьаммо а вай къоман хелхар дац шуна деш. Я имею право на это говорить. Суна ца го дела. Цундела вай къоман хелхар аьлча, для консультации мукъане, цхьаъ кхайкхане хиллехьара, шун бехк бац. Но движение, грация дика ду. Ну, къоман хелхар аьлча, иза ша тайпа хелхар ду. КӀентан хелхар ду, йоӀан хелхар ду. Цундела я прощаю, ну, хӀора дийнахь, хӀора шарахь, ша-шена прощать деш. Цхьа 10-15 шо даьлча, нохчийн хелхар, нохчийн болар доцуш, дуьсур ду-кх вай. Ма де вай вовшашна кегийчарна прощать. Давайте будем учить тому. чего мы помним, той культуре, той красоте, тем обычаям и традициям. Цундела шуна хаийта аса, нисса лаьцна алар, цундела дара, маре хаза йоӀ мехкан нус ю аьлла. Беза хила веза берриг махкаца. А болх чӀогӀа болх бу, университето бина. Дела реза хила хӀара болийначарна а, бинчарна а, и дакъа лаьцначарна шуна а. Дала сий дойла шу. ХӀинца хьалхара меттиг, тӀаьхьара меттиг хьаял иза. Суна. Университета «Сийлахь йоӀ» цӀе йолчу къийсамехь кхо меттиг яьккхина. Факультет государственного управления, Хашиева Седа Юсуповна. Мархета ца кхийсом. Сан вежарий санна дукха безаш. Музыканташ хилча, маршалла хатта ца кхийсом хахкавелла, официальность ваьлла. Потерялась моя вся официальность. ХӀунда аьлча хила хаза дерг ду, хӀунда цунна сан цамгар ю. ЦӀена хила деза, хаза хила деза. КӀентий, шаьш детта а ца луш, кхул тӀаьхьа ловзаргахь мича меттехь хелхадуьйлуш хӀей, дукха чӀогӀа цхьа дӀахийсаделла, шайца санна детта а ца луш, йоӀ хелхаялийтийша. Шаьш гайта ма гӀертийша, йоӀ хелхаялийта. Геннахула йоӀ хелхаялийта. Кхин класс а яц. ШолгӀа меттиг. Биолого-химический факультет. Салтамурадова Заира. ДӀахӀотто, дӀахьо, гӀо де. Я дом кийча ду шу, гӀо дан кийча дац. Хьалхара меттиг. Первый меттиг олуш юй вайша? А, давай. Валлахь, хала ма дарий ала, хӀунда аьлча уьш массо а хаза товш хилча, ас массарна а лоллера хьалхара меттиг. Кхарна хӀума ца хаарх бехк ма бац кхеран. ДегӀ, куц, кеп хаза ду, юьхь-марш хаза ду. Цхьацца хӀумаш ца хаарх кхеран бехк ма бацара. Дала дукха ма бойла хӀорш бина наной. Дала дукха ма бойла шу. ХӀий де Дела, сан жимма мичахь те яра. Ма кхахьа хӀума ас кхо хӀаренца. Со сайна гедийна волу дела боху ас иза. Еда муха ца йо, со гуш ма яри. Со гуш. Шен лаам соьга йогӀур яцара, еди. Кхузахь хьалхара меттиг яьккхина, и нийса ду, суна иштта лууш дара. И хӀун отдел ю, филологический? Общей филологии Арцоева Хьава! ХӀун кӀезиг ас, хӀун лела? Царна ведаш, дуьйцин дезагаш ма дела. Хьуна дезагаш ца дина, дукха яхьина. Да, да, бетта. Дезагаш дела, да, ду дезагаш. Вала, мала дезагаш, дай. Шуна массарна а даггара. Уй, дукха яхьина. Куьйгаш тоха. Муса, дерг аьлла волуш лаьтташ вара. ХӀокхунна цхьаъ ала бакъо елла ас. ХӀокхунна гӀо деш, есть ещё вот специальный приз, это от жюри. Симпатии жюри. Университетан сийлахь йоӀ лерина специальный приз жюри ю. Да. Да, да, я слышу. Мурдалова Элиза. Медицинский факультет. Я бы сказал, даже приз зрительских симпатий тоже. А что, что он лезет? Всё нормально, что, да? Да, ну, да, ой. Так, алло, да, бисмилла. Дерец хазму. Са ала кхин хӀума дац, хаза конкурс, хаза участникашна массаьнга Дела реза хила ала луур ду суна, тахана шу зрительш ас жима дов дира, суна бехк ма билла, но я знаю, мел хала дара, вай хьалха а хӀиттина, массарна а иштта шайн къоман юьхь еш, шайн мехкан юьхь еш, вай университетан юьхь еш, вай шай-шай хӀоранний факультетан юьхь еш, шен цӀен, шен ден-ненан, шен хӀусамийн, махкийн, тайпанийн юьхь еш арадолу зудабераш дара. ТӀаккха царна мел хала дара шуна кхета декхар дара, цундела хӀинца в конце, я думаю, вы проявите поддержку и аплодисментами поддержите всех участниц. Дела реза хуьлда массарна. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Давай, давай, давай. Вай дай цхьа кица ду-кх: йоӀ сий ордене мех хаьа. Иштта а ду, йоӀ сий кхачийчохь кхин цкъа а халкъашкахь заз ца даккхачохь шу бӀаьсте. Вай дайша аьллера бохуш, оьшучохь далар ца тоьа кица. Цуьнан кхачо ца хуьлу и дерриге шен сица дацахь. Луур ду, нохчийн сийлахьчу йоӀан сий шен оьмарехь муххале, йогӀур йолчу заманашкахь и даим даха, яхь йолчу оьшучу кӀентийн дегнашца сий долуш уьш гуттар а баха. Суна тӀаьххьара цхьа дешнаш алор дара. Къонахийн пхенашкахь кхехкаш ду мелла цӀий, ца дожош, лардеш, нохчийн йоӀан оьзда сий. Хьо ю-кх дерриге дуьненан хазалла, йиш ю-кх тхан тахана хьоьх дан дазалла. Дела реза хуьлда шуна, Дала дукха дахадойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла, кхуза веана дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика хуьлда, маршалла.